Мӗн акатӑн ҫав шӑтать тенӗ халӑхра. Эппин, пысӑк лайӑх тухӑҫ илес тесен вӑрлӑх та паха пулмалла. Слава картофелю агрофирмӑра ҫакна тӗпе хураҫҫӗ. Ҫывӑх кунсенче кунта селекципе вӑрлӑх центрӗ уҫӑлмалла. Слава картофелю хуҫалӑхра хӗл кунӗсенче те ҫӗрулми вӑрлӑхӗ ҫитӗнтерессипе тимлеҫҫӗ. Ҫакна тума ятарлӑ лаборатори уҫни май парӗ. Ӑна паян-ыран ӗҫе кӗртӗҫ. Ҫӗрулми калчине кунта пробиркӑсенче ӳстерӗҫ. Пробиркӑсем ӑшӗнчен те унта ҫав питательный среда хатӗрленӗ. На основе агар-агар вӗсене вӗсем ҫавӑнта вырнаҫтараҫҫӗ те и малалла илсе тухатпӑр эпир ҫак пӳлӗмрен тепӗр пӳлӗме, фитотрон пӳлӗмне. Микрокалчасем пулаҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн, ҫав вирусран таса пулаҫҫӗсем. Ҫакӑнта именно ҫак ламинар боксара туса илнисем. Фитотронран эпир ӑна ҫуркунне илсе тухатпӑр хире, хирте эпир ӑна тоннельный теплицӑсем ӑшне лартса малалла ӗнтӗ эпир туса илетпӗр мини-клубӗнсем. Ҫакнашкал 24 теплицӑна агрофирма Канаш районӗнчи хирте лартнӑ. Ҫӗрулмине тӗрлӗ вирус инфекци лекесрен сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ют ҫынсене унта кӗртмеҫҫӗ. Теплицӑра ҫитӗнтернӗ ҫӗрулмине кайран управӑша хураҫҫӗ. Тепӗр ҫул ӑна уйри ана ҫине лартса ӳстереҫҫӗ. Сӑмах май, унран суперэлита вӑрлӑх пуличчен тӑватӑ ҫул иртет. Ку тӗрӗсленӗ вӑрлӑхсем. Кунта вируслӑ чирсем те ҫуккӑ, бактериаллӑ чирсем те ҫуккӑ. Самый главный пирӗн тӗллев таса вӑрлӑх туса илесси. Малтан агрофирма элита вӑрлӑха килоне 80 90 тенкӗ тӳлесе Европӑран кӳрсе килнӗ. Анчах юлашки ҫулсенче пахалӑхӗ тивӗҫтерме пӑрахнӑран, хакӗ ҫыртнӑран хуҫалӑх хӑй вӑрлӑх туса илме пуҫланӑ. Малтан унпа эпир ма шутламан, ӗҫлеймен. Пирӗн специалистсем ҫитейместчӗҫ. Хирте ӗҫлемелли агрономсем пулнӑ, а именно лаборатори ӗҫлекен специалистсем пирӗн пулман. Паянхи кун пирӗн агроном хирте ӗҫлемеллисем те пур, лаборатори ӗҫлекенсем вӗренсе килчӗҫ. Хальччен эпир вӑрлӑх нумай сутнӑ, ҫулталӑка 78 пин тонна сутатпӑр. Вӑл репродукци элиты пулман, пӗрремӗш, иккӗмӗш репродукци пулнӑ. 8000 тонна пирӗн элита кӑлармалла ҫулталӑка. Ҫав 5 ҫул хушшинче малтан пуҫласа каятпӑр микрорастенисемпе, черенкование, мини-клубни, полевой поколение, супер-суперэлита, суперэлита и юлашки стадинде вӑл элита. Тухӑҫа хӗл каҫарас тӗлӗшпе агрофирмӑн йывӑрлӑх ҫук. Виҫӗ ҫул каялла кунта ҫӗнӗ управӑш хута янӑ. Ун чухне тӑкаксен 30 процентне патшалӑх саплаштарнӑ. Эпир кунта халӗ ултӑ метр ҫӳллӗшӗнче тӑратпӑр. Пилӗк контейнер вырнаҫтарнӑ пӗрне пӗрин ҫине. Пӗр контейнер ҫӳллӗшӗ метр, пӗр метр та 20 сантиметр. Ку хранилищӗре пирӗн пурӗ 4 пилӗкҫӗр тонна улма вӑрлӑхӗ упранать. Вӑрлӑх лайӑх упраннӑ тесен ӗнтӗ температура мӗне тытса тӑмалла, режима тытса тӑмалла тетпӗр ӗнтӗ. 2 градус ҫурран пуҫласа 3 градус таранччен вӑрлӑха валли кирлӗ. Ял хуҫалӑх министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, селекципе вӑрлӑх центрне хута яни республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ утӑм. Текех ют ҫӗршыва куҫран пӑхма тивмӗ. Элита вӑрлӑх хамӑрӑн пулать. Кашни йӗркеллӗ хуҫалӑхрах кашни ҫул 15-20 процентран кая мар элитный вӑрлӑхпа акса пымалла. Ҫак вӑрлӑха ҫӗнетсе пырсан кашни ҫул урожайность ҫултан ҫула ӳссе пыма пуҫлать. Элитный вӑрлӑхӑн потенциалӗ те пӗринте пӗр 30% ытларах ытти вӑрлӑхсенчен. Сӑмах май, элита вӑрлӑхпа ӗҫлекен фермерсене ял хуҫалӑх предприятисене патшалӑх тӗрев парать. Кӑҫал бюджетра ҫак тӗллевпе 93 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Мӗнле культура вӑрлӑхӗ пулнине кура пулӑшу виҫи те расна. Ҫакӑн витӗмӗ куҫкӗрет. Калӑпӑр, енчен те 2010-мӗш ҫулта республикӑра мӗнпур лаптӑкӑн ҫуррине сортсӑр тата пӗчӗк репродукциллӗ вӑрлӑх акнӑ пулсан, халӗ ҫак кӑтарту 25 процентпа танлашать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Виктор Степанов.